Һаумыһығыҙ, ихлас күңелдән тапшырыуы хеҙмәткәрҙәре. 30 август беҙҙең туғаныбыҙ Тайыпов Әлфир Зөфәр улының ҙур юбилейы. Уға 60 йәш. Түңәрәк табынлы, ныҡлы ғаиләлә тыуып үҫкән, бер ояла ҡанат ярған, тормош һынауҙарын да, шатлыҡ, ҡыуаныстарын да уртаҡ итеп йәшәүсе ҡәҙерле туғаныбыҙҙың тыуған көнө. Ҡәҙерлебеҙ, ғүмер байрамыңда һине ихлас ҡотлап, бары тик ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, именлек, йән һәм күңел тыныслығы теләйбеҙ. Әлфир туғаныбыҙ Шишмә районының Сыуалкив ауылында өсөнсө бала булып донъяға килә. Бала саҡтан уҡ аҡыллы, эшһөйәр булып үҫә. Мәктәпте яҡшы билдәләренә генә тамамлап, Өфө медицина университетына уҡырға инә. Уҡыу йортон уңышлы тамамлап, терапевт һөнәренә эйә була. 1987 йылда Шишмә районы дауаханаһында эш башлай. Шунда уҡ рентгенолог һөнәренә уҡып, 13 йыл тырышып тир түгә. Әле өгөндә лә бар күңелен биреп эшләп йөрөй. Ғаилә ҡороп, бер ҡыҙ үҫтереп тормош юлына аяҡ баҫтырҙылар. Ҡыҙы Гөлназ юғары уҡыу йортон тамамлап, прокуратура органдарында эшләп йөрөй. Әлфир туғаныбыҙ эшен еренә еткереп, бары йәнен тәнен биреп, намыҫ менән башҡара. Иптәштәре лә уны ихтирам итәләр, яраталар. Ауырыуҙарҙы йылы һүҙ, яғымлы ҡараш менән дә дауалай ул. Алтын ҡуллы, тырыш туғаныбыҙҙың ҡулынан бар эш тә килә. Ул ҙур йорт һалып керҙе, баҡса эшенә мөкиббән киткән. Уға ҡасан ғына барып инһәң дә, һәр ваҡыт шатланып ҡаршы ала. Оҙаҡ йылдар әсәйебеҙ менән атайыбыҙҙы тәрбиәләне. Улар ауырып киткән ваҡыттарҙа дауалап аяҡҡа баҫтырҙы. Кеше йәнле, алсаҡ йөҙлө, хәстәрлекле, бик тә аралашыусан беҙҙең туғаныбыҙ. Һәр ваҡыт ярҙам итергә әҙер тора. Әлфир туғаныбыҙ, рәхмәт һиңә яҡты йөҙөң, йылы һүҙҙәрең, ҡайғыртыусанлығың өсөн. Гел шулай кешеләрҙе дауалап, һөйөндөрөп йәшә. Нәҫелеңде йылытырлыҡ, ялҡын дөрләй усаҡта, бар туғандар өсөн үрнәк таяныс һин һәр саҡта. Бөркөт бөркөт булып ҡала, ҡайҙа ғына ҡунһа ла. 50-лә лә, 60-та ла, 70-80 тулһа ла. Сәләмәтлек менән шатлыҡ юлдаш булһын ғүмергә. Йәшәйек туғанлыҡты һаҡлап, гөрләшеп бергә-бергә. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарың. Бер ҡарында ятып, һулыш алып, был донъяға ауаз биргәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Йыл араһы, юлдар бараһы, ҡул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ҡайғырма әле ғүмер уҙа тейеп, беҙ бергә бит шунһы мөһимдер. Туған йәнле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Туған йәнле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ҡул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ошо көндә һинең тыуған көндә йортоғоҙға шатлыҡ ингәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ҡул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Газим Ильясов. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы.